Kalaallisut nipilersukkanik nuannarisalinnut ullumimit sioqqutsisumik juullimut tunissutissaqalerpoq. Nipilersuutinimmi appisimaarfik nutaarluinnaq Tusass Music maanna piareerpoq. Nuann' kiisami nunatsinninngaanneersumik taamatut saqqummertoqartoq. Sisamanngornermi aammalu ullukinnermi decembarip 21-anni Qanorooq aallartillugu qilanaartuutigisinnaavarput arnat assammik arsarlutik VM-eqataasunut tunngasoq nutaarsiassaq ilaanni ilaajumaarmat isiginnaarluarisi. Meeqqat pillugit angalasartut Sisimiuniinnerisa kingorna uissuumminartumik nalunaarusiortoqarneranik kinguneqarpoq. Meeqqammi akissarsiutigalugu atortittarnerat ilisimaneqalersimavoq, nalunaarusiarlu taanna kommunalbestyrelsimut saqqummiunneqarpoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu hashimut akissaqarusullutik atortittarnerat ilisimaarineqartoq MAP-ip siulittaasuata KNR-imut oqaatigaa. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut ilaat hashimik pujortarusullutik akilersillutik atortittarnerat ilisimaneqareersoq MAP-ip siulittaasua oqarpoq. Når de ikke har røg til Hashimut pissarsiarerusutaminnut akissaqanngikkaangamik akilersillutik kinguaassiuutimikkut atortittariaqartarput. Tamanna Sisimiuni meeqqat inuusuttuaqqallu ulloq unnuarlu angerlarsimaffiini aamma ilisimaneqareersoq Laila Berthelsen oqarpoq. De ved det godt. De får lov til at Ilisimaarilluarpaat. Meeqqat unnuami qimaasarput inissiisarfiillu politiinut sianereeraangamik iliuuseqaqqissinnaaneq ajornerarput meeqqat nammineerlutik angerlanngikkaangamik ujaarineqartarput. Meeqqammi ukiukitsut ilanngullutik unnuami qimaasarsimapput. Meeqqat arfineq-pingasut tikillugit ukioqartut meeqqat allat ulloq unnuarlu angerlarsimaffinneereersut ilagalugit unnuariaasarput. Taamaalillutik pinerluttuliornermik avatangiiseqalertarput kisianni taakku akissarsiutigalugu atortinneq ajorput. Sisimiuni meeqqat akissarsiutigalugu atortittarnerat ilisimaneqalersoq Qeqqata Kommunia tusagassiuutinut ippassaani ilisimatitsivoq. Tamanna Qeqqata Kommuniani atugarissaarnermut ataatsimiititaliap siulittaasuata Juliane Enoksenip aamma ilisimasaqarfigaa. Meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutit aqqutigalugit tassa atornerlunneqarlutik, akilerneqarlutik, atoqatigineqartarsimapput imaluunniit killissamik qaangiiffigineqartarsimapput. Pisoq ilungersunaraluartoq qaqileriffigineqassasoq Juliane Enoksenip neriorsuutigaa. Pisoq imaannaanngilaq tassami imaannaanngillat pisut taakkua eqqarsaatigalugit, taamaammat politikkikkut suliniarnitsinni ataatsimoorluta kivitseqatigiinnisatsinni isumaqatigiippugut. Peqqissaartumillu suliaq ingerlanneqassanerarpaa. Takussutissat taakkua politikkikkut sulinitsinni iluaqutissatut atussavagut qanoq sumullu alluarnissatsinnik tikkuussinissaannik ataatsimut kivitseqatigiilluta kikkut tamarmik suleqatigiiffigisariaqarmassuk meeqqat inuusuttullu uani pineqarmata. Meeqqalli akilersillutik kinguaassiuutikkut atortittarnerat Sisimiuni kisimi pineq ajortoq MAP-ip siulittaasua oqarpoq. Det foregår ikke kun i Sisimiut. Det foregår Illoqarfinni tamani taama pisoqartarpoq. Pingaartumik illoqarfinni arlalinnik ulloq unnuarlu angerlarsimaffeqartuni. Sisimiuni meeqqat akilersillutik atortittarnera pillugu suliaq meeqqat pillugit angalasartut siullermik marsimi 2022-mi aappassaanillu novembarimi ukioq manna angalareerlutik nalunaarusiaqareersut aallartippoq. Ombudsmandeqarfimmeersut tarnikkut nappaatilinnut immikkoortortaqarfimmi A1-imi misissuereerlutik nalunaarusiaat decembarimi saqqummiunneqareermat Ombudsmandi A1-imi pissutsit ilaatigut ima nassuiarpai. Tassanilu sulisut atugassarititaasut iluani sulipilunneri, suleruloorneri nersunartut maluginiarpagut. Peqqinnissaqarfimmi sulisussarsiortarnermi pitsanngorsaanissamut aningaasaliissutit 2024-mut aningaasanut inatsimmi amerlineqartut Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik tusagassiorfinnut ippassaq nalunaaruteqarpoq. Tamanna saniatigut tarnimikkut nappaatilinnut matoqqasuni uninngasunut inissat amerlinissaat anguniarlugu 2024-mut immikkut aningaasaliisoqartoq aamma nassuiaatigineqarluni. Nunatsinni tarnikkut napparsimasunut sullissinerup ineriartortinnissaanut pilersaarusiorneq aallartinneqareersoq Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik ilaatigut allappoq. Nuummi mittarfissuassaq novembarip 28-ani 2024-mi atoqqaartinneqartussatut ullulerneqareersoq Ilulissani mittarfissuassap siusinnerpaamik 2025-mi atorneqarsinnaalernissaa ilimagineqalerpoq. Sermitsiaq AG taama allaaserinnippoq. Ilulissani suliniut angisooq 2024-p ingerlanerani naammassisinnaallugu Kalaallit Airports A/S-ip sapaatip akunneri pingasuinnaat matuma siorna neriuutigigaluarpaa. Ullumikkulli allatut nipeqarpoq. Aaqqiissutissat periarfissaasinnaasut piffissaliussallu nutarterneqarsimasut pillugit sanaartortitsisoq oqaloqatigaarput, sulili naammassinngilagut, attaveqaqatigiinnermut pisortaq Mikkel Bjarnø Lund Sermitsiaq AG-mut oqarpoq nangillunilu. 2024-mi pinissaa ilimaginngilarput, siusinnerpaamik 2025-mi pissaaq, kisianni erseqqinnerusumik oqaatigisinnaanngilara. Arnat assammik arsartartut VM-imut peqataanerat qaangiussimalerpoq. Ukiullu 22 utaqqeqqissanngitsugut anguniagaasariaqartoq VM-ertoqarnerani oqaluttooqataasoq naliliisikkatsigu taama oqarpoq. Timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffianniit qanoq ilioriaqqittoqassanersoq ukioq nutaaq aallartereerpat oqaluuserissavaat. Ivana Holm. Aarit. Assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnermi kalaallit peqataanerat naammassisimalerpoq. VM qaangiuppoq, taava imminut anguniagasseqqinnissaq uniinnaranilu pimoorussini taanna ingerlatiinnarnissaa. Gadegaard, Ivalu Bjerre. Titarnerup killigalugu. Noah Mølgaard peqatigalugu Danny Brandt isiginnaartut malinnaatillugit unamminerit oqaluttuuffigisarpaat. Nalilersinnaavara angusaq kusanartorujussuaq angugaat, una VM-imut peqataaneq. Taanna ilinniarfiusariaqarpoq aamma nuannersorpassuarnik imaqarpoq. Arnartatta VM-imi peqataaqqinnerat. Aamma Lykke Frank Hansen. Timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffianniit naammagisimaarpaat. Den måde, som vi var præsenteret. VM-imi unammiffiusup iluani avataaniillu takutitsilluartoqarnera peqataaffigalugu takoqannersorujussuuvoq. VM-imulli peqataatitsineq akisusimavoq. Kattuffiulli maanna aningaasatigut inissisimaneq aatsaat misissuataartussanngorpaat. Som det ser ud nu, så går Akiligassaqarluta ukioq naasussanngoreerput maannakkut paasisimalerparput. VM-imummi peqataaneq akisoorujussuuvoq, taamaammat kinguneri atoqqaalaariarlugit tamakkiisumik qanoq atugaqarnerluta paasiniartussaassavarput. Ajunngitsumik ingerlalernissarput pilertortumik anguniassagatsigu. 2001-imi arnat siullerpaamik VM-imi peqataapput. Aatsaallu ukioq manna ukiut 22 qaangiuttullu aappassaanik peqataaqqillutik. Aningaasallu eqqartorneqarnerani timersoqatigiit kattuffissuaniit aningaasaleeriaatsit ullumikkut atuuttut aaqqissuussinermut peqataanernut killiliisartut Carsten Olsen oqaluttuarpoq. Aningaasat ukiumut marlunnut avillugit tunniunneqartarput. Tamannalu aaqqissuussanut piareersarniarnernut kingunerluuttarpoq. Vi vil til VM, og det har vi altid. VM-erusuppugut aamma taamaattuaannarpoq. Timersornerullu silarsuaani aaqqissuussaanerup nikeriaqqinnissarput killilertarpaa. Og komme det skridt videre. Danny Brandt uterfigeqqeriarutsigu nammineerluni ukiorpassuarni assammik arsartartuunikuuvoq. Aamma angutini nunanut allanut unammisartuunikuulluni. Taamaattumik timersuut isersimaffigilluarlugu. Suli takoqqikkusuppugut ilaanua. Aallakaatitsisoqaraangallu oqaluttooqatinilu pikkusuttarsimaqaat. Ilaanni pissittoortarpugut kisianni immaqa taligu atornerullugu. Jaa! Nivi Bayer! Nivi Nivipajuk! Nuan. Arnat assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut januaarip arfineq-pingajuanni Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterimit ilasseqatigiinnissamut qaaqqusaanikuupput. Islandimi qaqqaq innermik anitsisoq suli anitsiuarsinnarpoq. Anitsileqqaaramili sekundimut 400 kubikmeterisut annertutigisumik lavamik anitsisinnarluni ullut marluk qaangiunnerinnaani, tassa ippassaq sakkukillingaatsiarluni sekundimut 10 kubikmeteriinnarnik lavamik anitsilerpoq. Is it over? Anitsiunnaarpa? Aqagu sapaatilluunniit akunnera qaangiuppat unissava? Quppaq aniatitsiffiusoq anitseqqeriaannaanngikkuni alla anitsilersinnaava? Innermik anitsisoq una pillugu allalluunniit anitsisinnaasut pillugit maani najugallit apeqqutit taakkua qamani kaavisittuarpaat. Susoqassanerali utaqqiinnartariaqarparput. Innermik anitsisoq annikilligaluartoq suli upalungaarsimasoqarpoq. Nukissiorfissuarmi Reykjanesip qeqertaasaanik pilersuisoq anitsisup ungasinngisaaniimmat lava anguteqqunagu oqartussat ulappupput. We are doing this protection barrier. Nukissiorfissuaq Svartengimiittoq illersorniarlugu assersuivugut, taanna aamma Blue Lagoonimut pilersuisuuvoq. Lava Nukissiorfissuarmut angutsinnaveersaarniarlugu assersuivugut. The lava from the low point where the power plant is located. Juulimaaq amerlasuut tassaatittarunarpaat qaamasumik amilik qaqortuinnarnillu umilik. Meeqqat taartumik amillit inuiaqatigiinni akuunerat takutinniarlugu Brasiliami allaanerusumik ukioq manna iliuuseqarput. Meeqqammi taartumik amillit taartumik amilimmik juulimaamik tupatsinneqarput. Iserama tusagara siulleq tassaavoq juulimaaq ataatannut, aatannut, akkannullu assinguvoq. Meeqqat umikka nutsakkalu attortarlugit maluginiarpaat. Nuannaajallaatigisannillu oqartarput, soorlugooq ataatamik anaanamilluunniit nuiaat. Cabelo igual da minha mãe. Nunatsinni nipilersortunik nuannarisalinnut ullumimit sioqqutsisumik juullimut tunissutissaqalerpoq. Tusassimmi nipilersuutinik appisimaarfik Tusass Music nutaarluinnaq nunatsinneersuinnarnik nipilersuutinik appisimaarfiusinnaasoq pilersinniarlugu nalunaarutigereernikuuaa. Taannalu maanna piareerpoq. Nipilersukkat alianaalluinnartut. Tusass Music mobiilinnut aaneratigut appisimaarsinnaalerpatit. Tusassimiimmi aappeq una ullumi saqqummersinneqarpoq. Nuan, kiisami nunatsinninngaanneersumik taamatut saqqummertoqartoq. Assut piviusunngornera tupinnaannarparluunniit. Nuanneqaaq assut. Nipilersukkanik saqqummersitsisarfiit Atlantic Music aamma Ulu suleqatigiillutik nipilersukkanik katersanik Tusass Musicimut immersueqataapput. Makku alianaatsorpassuupput ukiorparujussuit tusaaneqarnikuunngitsut. Taakku immaqa alutornarnerpaap uannut. Assersuutigalugu silamiuk ila tammarnikuugaluartut nassaarineqaqqinnikuupput. Ukiut sisamat kingulliit digitaliseerinikuuvugut, ulapittorujuunikuuvugut, kisianni tassa angumerivarput kiisami. Taava nutaap pisoqqallu tassa saqqummeqqinnikuupput taamatut streamingassanngorlugit. Tusass Music nipilersuutinik appisimaarfiuvoq. Tassani nipilersuutit kalaallinit suliarineqarnikut ataatsimut katersorneqarput. Nipilersukkat nutaat pisoqaanerusullu tassuuna tusarnaarneqarsinnaalerput. Katillugit Ululu Atlantic Musiciminngaanniit immaqa tassa erinnat 4000 sinnerlugit. Ja. Taava suli januaarimi ikkussuissapput aamma allanik. Tusass naapertorlugu nipilersukkat kalaallisoortut siaruarsimangaatsiarlutillu tusarnaarnissaat ajornarsinnaasarsimavoq. Tamannalu nipilersukkanik appisimaarfiup allanngortissavaa. Internetsimut attaveqarlutit aamma attaveqanngikkaluarluni nipilersukkat aallugit tusarnaarneqarsinnaapput. Pilerisaarutertaqanngitsumillu appisimaarfiusinnaalluni. Tusass Musicip appitaa iPhoneqaruit Samsungeqaruilluunniit mobiilikkut aaneqarsinnaavoq. Ukiorparujussuit iluatsinniarserinikuuvoq taanna. Spotify avaqqunniarserinikuuarput sivisuumik Spotify iluannginnami nipilersortartunut. Taava tassa iluartorujuuvoq massakkut iluatsikkami. Nuannaarutigaarput assorsuaq. Aamma nipilersortartunut iluaqutaasussaagami. Atlantic Music Ululu saniatigut nipilersortartut nunatsinneersut allani saqqummersitsinikut aamma Tusass Musicimut immersueqataanikuupput. Ullumimiit silap qaammariartoqqilernissaani silassamik ilimasaarut qanoq issanersoq paasisaqarfigisinnaavarsi. Maanngaanniit nutaarsiassat tamaanga naavagut, ullukinnersiorluarisi.